Na woodwork matter na we bring come for una today. Make una rate the work wey this Oga Ebo do. Make una see the work wey Oga Ebo do. In case una wey never roof una house, make una call am, make una give am work, because the man good well well. No be small work e do for here so, and na a day job na dey just do so. Their money no really dey expensive. They say na 150,000 for this work. If their money too expensive, make una write am for comment section. Say their money too expensive. If their money cheap, make una still write am. They say the woman no dey fail. The woman no dey fail. E no dey disappoint person. No, we book wood. We book wood on Sunday. Na be on Monday reach here. On Sunday, on Monday reach here. Even that Monday, na dem saw that the last one. You know say e water, e still dey bring, e still soft. If say e don dry reach 3 days or 4 days, dem no go, dem for no, no go enter. Okay, the wood dry. The woman, because e never dry, that's why e easy for them. If e dry, Ebo for don cry comot. Oga Ebo, good evening. I greet you. Well work. See this work wey you do so, you too go finish am. I no lie you, you try well well for this work. My fans, una go see the work wey Oga Ebo do and don round up this work. Now we wan just ask am some little question and make una give am work because na professional for the work. No be small pikin for inside the work. Oga Ebo, okay, tell us now, this particular wood so, no more first start am. When you start this work so? Na today we start am. Today? Yes. Today una start this work? Yes. Una finish am today? Yes. No be magician? No, because say every day by day we dey get work. That's the reason why if we carry two flat, we dey finish am one day. Full flat? Two flat. Two flat. We dey finish am one day. Una dey finish am one day? Seven of us go do am finish one day. Okay, na seven, okay, na seven una dey be. Una be team? We be team wey dey work together. Okay, how many years una don dey work together? Since almost 10 years now. No? 10 years? Yes. Now. Money matter never ever cause quarrel? No, no, no. As far as we carry work, you tell am say, maybe we carry this one now. I carry am 150. I still tell them say na 150 take come. They give me my 10,000 for inside. Wey I take dey call, wey I take dey buy fuel, wey I take buy pure water. The remaining one of us gather. Share am. That is the reason why I say we dey progress. We fit dey build house, dey buy motor. See outside now, all of us get motor. We dey drive dey come. All of una get motor? Yes. Okay, but which motor you dey drive? Me dey, I get Camry. Camry. That my boy. Camry 2.2 abi Camry, Pencil light. Pencil light. Na be 2.2 so. Yes. Oga, but I hear you. I celebrate. That means say na God get power. Na God get power. No be my power. Okay, no, na because una dey team and una dey do things accordingly. Na make una fit buy motor. Yes, that's all of us wey see we do this work. We get personal house. Seriously, and all of una get personal house, una get personal motor. We get personal motor. Each of una drive una motor come. Yes. Oga, go site, we dey carry motor go site. As far as na team work, I think it's time. Una dey travel, una dey go outside work. We dey go Abuja or we dey go anywhere. But una no dey carry una motor go Abuja now. No, no, no. As far as say na person wan carry us go, na go transport go that side. E go still pay us for lodge us for where we wan still stay for that side. Okay, I agree to this. Na Edo Viral Blog. You understand? So this my platform so, e dey always, e dey help a lot. You know understand so? Yes. Okay. Now I wan connect you with my fans now. You understand so? So that they will dey call you, dey give you work. You understand? Abeg, you no go disappoint them o. No, because if they wan still give me work, maybe na next 2 weeks they'll tell me on ground. Okay. If na next 2 weeks they'll tell me on ground because I dey get work every time. So I no be say you're coming today, say tomorrow, tomorrow, I will disappoint you for that one. Okay. Or you tell me say next tomorrow, I go disappoint you. But you tell me say I get work wey I wan give you, so next 2 weeks, so I go still put your name say okay, next 2 weeks I'll put am for ground. No be say you're coming tomorrow, tomorrow, you no go get chance like that. Okay. You get person wey dey sell wood? Yes. Wey dem fit trust for that kind, for wood matter. You get person for better wood? People dey sawmill. I get many people for sawmill. Many. Yes, for Auchi Road bypass that side. For Ascom, I get many people for there. Their wood dey okay. This one I will go buy this one for Sapele Road. Sapele Road. Opposite, before Winners. Okay. Sapele Road, I don first buy this one. Okay, now you carry the go buy the wood. Yes. Wow. Because all our wood wey dey buy, dem no dey treat am. Dem no dey treat am. You can see as the wood neat, the wood go fresh. So if dem wan do like this kind house now, sorry to say o, if dem wan do this kind house now, like how much you take do am for my fans? No, this one na almost one flat. Na one flat this one be? Yes, one flat bungalow, na your bungalow. One flat bungalow. Yes. So na how much you take do am? This one now we do am 160. I think 160,000. Yeah. 18 feet height. How many feet? 18 feet height. 18 feet height, 150,000. Yeah. Wow. They no dey, but if you dey reduce for, you dey reduce. Na depends of the house. Depends of the house. Yes, so if you pay pass this one now, you go go 200,000. 200,000. Yeah. Na depends of the way e big, the pattern take dey. Oh. Now we dey charge. Okay. The pattern no still dey, no still reach that kind amount. Okay. So, but normal, if people from my fans call you, from my blog call you, you go reduce for them, you go follow the rapport well. We'll see the house. If it's easy to do, we'll still get the way to do am. If you still, gutter still plenty, the price will still high pass that one. Okay, you dey do parapet? I dey do parapet. You see this parapet? Na you do this parapet? Yeah. So if you wan do this kind house parapet, na like how much? This house parapet, we do am 90,000 naira. 90,000? Yeah, 90,000. 90,000. Okay, so if you wan do like four bedroom flat, just tell us, make dem just get idea of four bedroom. Four bedroom flat. You see, it's now 90, 100. I still get, not say from four bedroom dey 50 by 100, go cover 50 by 100. Okay, so you dey do a day job? Yeah, so dey do a day job. Okay, okay. But make una call Oga Ebo. Oga Ebo, abeg call your phone number. 080. Okay. 72. Okay. 17. Okay. 5776. Okay, call am again. 080. Okay. 72. Okay. 17. Okay. 5776. The number dey for WhatsApp? Yeah. Na this number still dey for WhatsApp. Okay, say your phone no dey far from me in case dem dey call you or No, no, anytime we take call. Okay, you dey expect calls and work from my fans. Abeg, always connect with me o. Okay, you understand so? So that everything go dey go well. You understand so? Abeg, make una call Oga Ebo for the perfect work wey e do. I dey like to give people work. I dey like to put people for my platform because na people wey good. And before una give am work, make una call me for confirmation. Make I still call the Oga Ebo say, "Bros, if you get work, let me know." Make my fan no go dey wait. If you no get work, let me know. If you get work on ground, let me know. I no wan make una don pay person money or una don dey expect say make person finish una work, the person never start. Na make am make una call me. Una know say workmen no dey talk truth. Na sweet mouth dem dey get o. Make una call me. Make me do my own personal investigation whether the guy get work on ground or not. And make una no pay finish o. Na Nigeria we dey, so everybody know as e be. Abeg, make una call me before una give anybody work. As una know, this na Edo Viral Blog. If na your first time to watch my video, abeg subscribe. You wey don dey watch my video, una know as e dey go na. God bless una. God go always dey continue to bless una. Una wey never still subscribe, God go bless una well well. I really appreciate una, wetin una, all of una dey do for me. Una wey dey watch my video, una wey dey comment. Make una even comment if this Oga Ebo money too big. He say for this woodwork na 150,000 for this woodwork. So.